goyang masih.
Gimana? Dari Probolinggo, Mas. Oh, dari Probolinggo. Ya, dari wah, tuh jauh-jauh dari Probolinggo ini. Ya. Komentarnya gimana? Mendengarkan mantap ya, baru pertama kali. Kalau kurang horak nangka Polindu. Oh, Polindu. Ya, ya. Ya, oh, dari Probolinggo. Datang kapan, Mas? Kenapa? Datang kapan ini? Tadi nyampe sore. Oh, iya. Ini penasaran apa gimana ini? Kok jauh-jauh? Memang sering ngikuti. Oh, sering ngikuti. Sering ngikuti Besan. Ya. Saya temannya Mas Diki. Oh, iya. Malam.